Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Гужем но толалтэ вулы колодча дуре. Эгра ёросысь Зура черкогуртысь одӥг гинэ ураме та дырозь ву кыскемын ӧй вал. Ужъёсты аналтэмен гуртоос нуналлы быдэ 200 метр кеме вулы ветлӥзы. Югдур воштӥськиз туэ гужем. Гуртоос нырысьсэ мисьтаськон машиналэсь юрттэтсэ ас вылазы шӧдӥзы. Алевтина Карепановалы туэ гинэ пӧсьтолэзе коркаяз ву кыскизы. Бускель урамъёсын ву азьвылгес потӥз ни вал, одӥг урам гинэ палэнэ кылиз. Таӵе выльдӥськонлы бакчазэ купано луиз, но кышномуртлы со но жаль ӧз поты. Кызьы шум уд поты, если уже ву коркад, колодчи ӧвӧл ни, мыноно колодча метров 200 мыноно вал. Отысь ву вайиськом вал. Ӝытазе бертӥськод ужысь, дэри, нӧд, тыл ӧвӧл. Усиськод но, мараськод но, пыриськод вуэн, ву дыре мынӥськом вал. Алевтина Карепанова ву кыскем бере ик мисьтаськон машина басьтӥз. Городын кадь табере улӥськом, шуэ кышномурт, но куизэз аналтыны уг малпало. Котькыӵе туала техника мед луоз, но вашкалазэ со уз вошты. Ваньзы ведь машинаен уд марым карны. Ковёръёсыз но миськым васьком на. Зураын та гинэ Совето урам, яке Гондыркуш нимало сое гуртоос, вутэк кылемын вал. Лэсьтӥськон ужъёсты пӧртэм муген аналтӥзы. Яке коньдон уг тырмы, яке кизы уг ву. Соин ужез кык полэс выльысен лэсьтоно луиз. А водопровод татын ведь наполовину азьвыл пуктэмын вал. Только ветлысь пуктэмын вал но. Всё, обратно марым карыны, перекопали, выльысь пуктӥзы. Коркаосы ву пыртэмын ни, матысь дыре вань ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын луозы, гуосты согозы, бервылзэс утялтозы. Вуоно аре выль ӝутэм юртъёс борды басьтӥськозы. Всё процент. Тань кытын ке, может, тань новостройкаос калык ветлӥзы, юазы, но туэ вань коньдонэз ми быдтӥм со водопроводный ужлы. Мыдъят, всё нормально луиз, кадь ик мыдъят, всё быдэстом. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысысь. Элькунамы азьланьтӥсько ю-нянь утялтон ужъёс. Туннэ 40 процентэз юос арамен кутсамын. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство. Шаермы гектарлы быдэ шорлыдын 20 центнер палаен ю-тысь люкаське. Соин артэ гурт возёсъёсын мыно етӥн сэстон, кын улэ гырон но кизён ужъёс. Картошка но бакча сиён будэтӥсь гурт возёсъёсын но ваньбурзэс утялтон борды басьтӥськизы. Ӧнерчиос верамъя, удалтэмез сярысь вераны вазь на. Угось ю-нянь будэтӥсьёслы сямен ик, та удысын тыршисьёслы но куазь люкетӥз. Нырысь кӧс возиськиз, собере салкым но зорыса. Но нырысетӥ чакланъёсъя, буше уз кыльы, табере сое вузан сярысь сюлмаськоно. Вузкарын ӧрын юрттыны кулэ логистикая центр. Вераськон мынэ сое кылдытон сярысь. Ӵектон чузъяськиз будэтэм ваньбурез вузанэн герӟаськем шугъяськонъёслы сӥзем кенешонын. Будэтэм ваньбурез вузанэн герӟаськем шуг-секытъёсын гуртоос арлы быдэ пумиськыло. Верамзыя, вузамлэсь будэтыны капчигес. Кенешонын вузкарон интыос но бакча сиёнъёслы, картошкалы кулэяськисьёс сярысь нимысьтыз база кылдытон сярысь огкылэ вуизы. Но соин гинэ огъя югдурез воштыны уз луы, пусйизы люкаськемъёс. Кулэ мукет но амалъёсты уже кутыны. Кылсярысь, логистикая центр кылдытыны. Мар со логистический центр? Вот во всём мире, шуом, лэсьто сыӵе овощехранилищеос, кудаз любой фермер, любой предприниматель быгатэ договор лэсьтыса пыртыны бакча сиёнъёссэ и вераськыны дунэн. А со предприятие быгатэ лэсьтыны фасовка, чистка, мойка, ваньзэ сузяны, миськыны и уже пакетикен вузаны торговой сетьёс пыртӥ. Коньывуон толэзьысен бюджет удысын тыршись ӧнерчиослэн уждунзы йылоз. Кӧнялы, тодмо ӧвӧл на, йылпумъян лэсьтыны кулэ мынӥсь арлэн 9 толэзезлы. Нырысетӥ паларез басьтоно ке, шоро-куспо уждун шаерын 23 сюрс манет котырын луиз. Со ортчем арен ӵошатыса 11 процентлы тросгес. Нимысьтыз ӧнеръёсъя люкано ке, лыдпус валамон пӧртэм. Кылсярысь, туннэ нуналлы дышетӥсьёслэн уждунзы шорлыдын 24 сюрс манет люкаське. Ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёслэн 23 сюрс манет котырын. Эмчиос шорлыдын 34 сюрс манет басьто, эмсузэръёс — 19 сюрс. Тужгес но ӧжытгес басьто мерлыко юрттэт сётон удысысь ӧнерчиос, соослэн уждунзы 14 сюрс манет котыр люкаське. Ижкарысь ӝокем юрттэт сётонъя служба Дэри ёросын но ужалоз. 1-тӥ куарусёнысен Дэри ёросысь висисьёсты Ижкарысь но эмъюртъёсы вуттылозы ини. Дэри ёросын ӝок эмъюрттэт сётон ласянь шуг-секытъёс кылдыло. Сое чакласа ик шоркарысь станциез Дэри ёросысь гуртъёсын но ужаны юнматэмын. Шаерамы ожысь ветеранъёслэсь тазалыксэс нимысьтыз эскерозы. Ар пумозь элькун госпитальысь эмчиос асьсэос вуозы ог 400 мурт доры. Та дырлы эскеремын 200 адями. Ветеранъёслэсь вирзэс, сюлэмзэс эскеро, озьы ик соосты учко терапевт но невролог. Та дыре элькунамы войнаысь ветеранъёс, ож мышкын ужамъёс но блокадникъёс кык но ӝыны сюрс пала лыдъясько. Соослэсь тазалыксэс берло вить аръёс ӵоже эмчиос арлы быдэ чаклало. Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс йыло. Туэ курсъёс усьтӥськозы Дэбесын но. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёрос ёзэтэз вазиськиз йӧскалык политикая министерствое. Соосты кылизы. Куарусёнысен партаос сьӧры пуксёз 20 мурт. Ёросмы суро, лыдъяське ке но 80 процентэз удмуртъёс шуыса, жаляса верано, егитъёс ӧжыт верасько ни удмурт сямен, арлыдоос вань ке вераськисьёсыз, егитъёс ӧжытгес. И сыӵе проблема потэмын ни со, асьсэос ик калыкъёс, ёрос кылдытэтын ужасьёслэн ик потӥз та мылкыдзы, удмурт кылэз пе дышетоно вал, удмурт кылэз пе милям тодэммы потэ, уд-а быгатэ курс организовать карыны. Курсъёсы ветлыны пӧртэм удысъёсысь ӧнерчиос мылкыдзэс веразы, но бадӟым люкетэз администрациын тыршисьёс. Анай кылэз дышетон ӧрын секытгес югдур школаосын. Та арня вискын огазе люкаськылӥзы удмурт но бигер кылъя дышетӥсьёс. Кылъёс пӧртэм ке но, шугъяськонъёс ӵемысь огкадесь, шуо соос. Анай кылэз дышетӥсьёслэн вормонъёссы но сюлэм бӧрдонзы сярысь таяз адӟытонамы. Ижкарысь удмурт но бигер кылъя дышетӥсьёс кыкетӥзэ огазе люкасько ни. Уго ӵошен бадӟым гурезь шугъяськонъёсты но вормыны капчигес. Малы бигер кылъя дышетӥсьёсын ӵош? Мыным потэ, бигер кылъя но удмурт кылъя но дышетӥсьёс Ижкарысь нылпиослэн сюлэм шугъяськонъёссы одӥг кадесь, то есть одӥг кадь проблемаос, можно шуыны. Городын улыса нылпиос секытэнгес верасько ни анай кылын. Соин ик сюлэм шугъяськонъёсмы, мугъёсмы асьмелэн одӥг кадесь. Ирина Ямщиковалэн верамезъя, туннэ удмурт кылэз Ижкарысь туж ӧжытак школаосын дышето. Мугез азьло кадь ик, воштӥськемын ӧвӧл, удмурт классэ пиналъёсты люканы шуг. Таӵе пумиськонъёсын шуг-секытъёссэс шараян сяна, дышетӥсьёс усьто ужан амалъёсынызы шыкысъёссэс но. Светлана Винокурова 17-тӥ школаын удмурт кылъя кружок нуэ. Татысь пиналъёс мылысь-кыдысь басьтӥсько эскерон ужъёс борды. Соос урокын ке учитель, ученик ке шуод, дышетӥсь но нылпи. Но татын именно исследовательской методын шуод, нылпиос дышетӥсьын тӥни луо ини. То есть ученик как учитель, а учитель как ученик шуод-а, мар-а. Соос возьмато асьсэлэсь визьзэс, асьсэлэсь малпанъёссэс, соос гожъяло уже и исследовательской ужрадъёс, шуом, и проектъёсын но ужало. Солэн кивалтэм улсаз пиналъёс шаерын гинэ ӧвӧл, Москваын но вормонъёс басьто. Бӧрысь люкам тодон-валанъёссы юртто вузъёсы пыремзы бере но. Уго малпаськыны, малпанъёссэ шараяны быгатӥсь мурт котькытын вылӥ дунъяське. Лена Слесарева, Лаврентий Павлов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.